যোদ্ধা মেলবন্ধন, জাতি ধর্মের মিলন আয়তন। আমি শক্তি, আমি সত্তা, আমি গর্বে বেঁচে থাকার কারণ। Ang le sengkrak halok kiching, dopha mani mung malai makua. Ang nosong, ang kubui, ang kung chugui thangwi tongna bagwi. আমি ভারতের ভোটদাতা, আমি ভাগ্য বিধাতা, আমি ম্যাম, ভালো আছেন? ভালো আছি, তোমরা? হ্যাঁ ম্যাম, ভালো আছি। নতুন ভোটার, খুব এক্সাইটেড? হ্যাঁ ম্যাম, এক্সাইটেড তো, বাট আমার একার ভোটার কি হবে? আমরা সবাই মিলে ছুটির দিনে এই আনন্দ উল্লাস করব। না, সেটা তোমাদের ভুল ধারণা। ইলেকশনের দিন ছুটির দিন না, দায়িত্ব পালনের দিন। আনন্দ উল্লাস পরে হবে, প্রথম কর্তব্য ভোটদানের। ভোটার তালিকায় তোমাদের নাম যাচাই করতে, নতুন নাম নথিভুক্ত করতে বা সংশোধন করতে voters.eci.gov.in or Voters Helpline app ব্যবহার করুন। যে কোনো সমস্যায় যোগাযোগ করুন Voters Helpline number 1950। Nothing like voting. I vote for sure. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। কিন্তু সবাই বলবে তোমার থেকে কম রোজগার করে, তোমার খারাপ লাগবে না? মোটেই না। ছেলে হীরের টুকরো। ছেলে হিরে, তুমি হিরো, তাহলে আমি কে? তুমি তো আমার চমক। আমি তোমার চমক। কিসনা। Khulumkha, ang Salomi Debbarma, norok jotono lamsogo chini tabuksak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nainailayano tinini koktwma bokhorokrok. Bwsaini bwskangono bus malkhung bai pherajagwi thwikha khoroksa hamjwk. Thwinai hamjwkni mung wngkha Nomita Sil, umor 63, kami Bilonia Sutarmura amchaio. Patimung sangrong salphungo Nolua bazaro. Haino hai TR085946 marini khungsa bike malkhung tei TR089589 marini khungsa scooty malkhungni bisingo nahar lalai thutai laimani bai belaino kirimasingcha khlai sago dukhu mankha malkhung mothornai khoroknwi sikla. Haino hai samung sitra tangnairokni yago sokchai kwlangjakha khungsa scooty malkhung. Malkhungni nokphangni mung Ashok Saha, patimung Bonkumari Saha para amchaio. Jirania bwkhasteo tongo bebagwi 179 polling station, tei tongo bebagwi 1,48,872 voters. Sangrong salo sak baithangni office o kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha Jiraniani SDM Shanti Ranjan Chakma. Haino koi phatwi phalnogo hapkha sikok, khogwi twlangjakha phalnok bisingo tongmani cash rang puisa tei koi phatwi swnamani dal bidal manwi khwnwi rok. Nok uklogo musuk nainani thangwi pherang kokjagwi thwikha hukbar khlai chanai khoroksa borok. Mung Bimbisar Boisa, umor bisi 41, patimung Sangrong salo Telemura thanani Champlai amchaio. Swrang salo kisisa watwi nobar phaimani bai Unakoti Hangkor sakham nogo manliya chwngpherengni sep. Abo bai belaino jwngjalo kwlainani nangkha sakham nogo sak naijaknani phainairok. Tabuk koktwma sukrubwi. Bwsaini bwskangono bus malkhung bai pherajagwi thwikha khoroksa hamjwk. Thwinai hamjwkni mung wngkha Nomita Sil, umor bisi 63, kami Bilonia Sutarmura amchaio. Patimung Sangrong salphungo Nolua bazaro. Sangrong salo Nolua bazaro bwsaini bwskangono bus malkhung bai pherajagwi khoroksa hamjwk thwimani patimungo swrapsani bagwi uphla kaphla chanani nangkha Nolua bazar amchai. Thwinai hamjwkni mung wngkha Nomita Sil, umor bisi 63, kami Bilonia Sutarmura amchaio. Koktwma sawi mankha Sangrong salo TR011342 marini khungsa bus malkhung bai khe bwsai bai kwnwi buini nogo berainani thangmani Nomita Sil mungwi o hamjwk. Phiyaba Nolua bazaro bus malkhungni ongkhor phuru ongkhor slai bai sinino bus malkhung bathakya wngma bai bus malkhungni ukulukni chaka tolao kwlainani nangkha o hamjwk. Abo bai patimung thaiono chonani nangkha o hamjwkni langma. Patimungni koktwma mankheno amchaio phai sokbaikha police. Aboni yagulo postmortem khlainani bagwi Nomita Silni mang kwthwino twlangkha Bilonia sakham nogo hwnwi sawi khwna rwkha hamjwkni nukhungni borokrok. এই বৌদি নলুয়া। মানে, তোমার বৌদি হয়? বৌদি, আমার বৌদি। কি নাম? নমিতা শীল। হ্যাঁ, বয়স কত হইব? বয়স ওই যে 45, হ্যাঁ। 50-এর কাছাকাছি। উনি আত্মীয় বাড়ি থেকে যা গিয়েছিল, তখন সেখানে যাইতে গাড়ির থেকে নামার সঙ্গে সঙ্গে গাড়িটা টান দিয়ে লেগেছে। এখানে গাড়িতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে মাথার সামনে একদম চলে গেছে। জাগাতে? জাগাতে এটা সব, সব। লগে কে আছিল? লগে হাজবেন্ড আছে। ও, মানে আমার দাদা ছিল। কি নাম? সুনীল সিং। এখন বডি কই? বডিটা হাসপাতালে আনা হয়েছে। এখন পোস্টমর্টম করছে? পোস্টমর্টম করা হয়ে গেছে। এখন সৎকার? আবার করা, সৎকারে আমরা নিয়ে যেতে আসি। Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rwjakha Nomita Silni mang kwthwi. Patimungno twi belaino kha khamlaijak tabuk hamjwkni nukhungni joto borokrok. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai TR085946 marini khungsa bike malkhung tei TR089589 marini khungsa scooty malkhungni bisingo nahar lalai thutai laimani bai belaino kirimasingcha khlai sago dukhu mankha malkhung mothornai khoroknwi sikla. Borokni mung Brijesh Debbarma tei Oporjon Koloi, patimung Monpathor outpost amchaini 8 nong lahar kotoro. Salbrumno thakliya hasteo lahar patimung patimani rok. Haino hai TR085946 marini khungsa bike malkhung tei TR089589 marini khungsa scooty malkhungni bisingo nahar lalai thutai laimani bai belaino kirimasingcha khlaiwi sago dukhu mankha malkhung mothornai khoroknwi sikla. Borokni mung Brijesh Debbarma tei Oporjon Koloi. Patimung Monpathor outpost amchaini 8 nong lahar kotoro. কোনটা? এটা, স্কুটিটা। স্কুটিটা? আর কন্ট্রোল না করতে পারে, এটাতে বাড়তে তারে উল্টে গেছে। এখন দুজনের অবস্থা কিতা? দুজনের অবস্থা তো খুব খারাপ হয়ে দেখা যায়। এটা কোন দিক থেকে আইতেছে? এই বাইকটা এটা ছিল শান্তিবাজার থেকে। আচ্ছা। আর এই বাইকটা, স্কুটিটা এখানে জায়গার ঘুরতে আসলো। আচ্ছা। তো অনেক যে কন্ট্রোল না করতে পারে, তার বাড়িতে উপরে চলে গেছে। কোন বাইকটা দোষ? কোন বাইকটা জোরে যাইতাছে মনে হয়? অনে হিটা তো রাস্তা মাঝখান আছিল, আর এত তো কন্ট্রোল না করতে পারে, এত বাদ দিয়ে লইছে। এই গাড়িটা কি জোরে আছিল? এই বাইকটা? হ্যাঁ, হ্যাঁ, এটা। জোরে আছিল? ওভার স্পিড আছিল। ওভার স্পিড আছিল। কোনছে দাদা? ভালো করে তো দেখলাম না আমি। ওই, আচ্ছা। আইবার সময় উইরা যাইতে দেখলাম। কোন বাইকটা জোরে আছিল মনে করতেছেন? এটা বোধহয় এটা জোরে হইতে আছে। এই বাইকটা? ও। সবসময় কি এভাবে জোরে চালায়? আমরা তো দেখি না, আমরা তো গাড়ি থেকে দেখলাম না। কোন দিক থেকে আইতাছিল বাইকটা? কোন দিক থেকে আইতাছিল এই বাইকটা? এটা তো এই দিক থেকে আইছে না? Patimungni koktwma mankheno amchaio thangwi soikha Monpathar outpost ni police tei fire service ni adongrok. Aboni yagulo Brijesh Debbarma tei Aparjon Koloi no twlangjakha Santir Bazar Hangkor sakham nogo. Belai doi malkhung chalokmani bagwino lahar patimungo kwlaikhana hwnwi sai khwnarwkha amchaini lukurok. Patimungno twi chaitogwi naitugwi tongo Monpathar outpost ni police. Bureau Report, Chini Khorang. Haino hai samung sitra tangnairokni yago sokchai kwlangjakha khungsa scooty malkhung. Malkhungni nokphangni mung Ashok Saha, patimung Bonkumari Saha para amchaio. Swrangsalo West Tripura Lok Sabha tei 7 Ramnagar Bidhan Sabha chongbarni paithak pirmungni salmari. Aboni hor kuthugono Rajakhor Agulini Bonkumari Saha para amchaio samung sitra tangnairokni yago Ashok Saha mungwi khoroksa borokni scooty malkhung sokchai kwlangjakmani patimungo swrapsani bagwi uphla kaphla chanani nangkha Bonkumari Saha para amchaio. Scooty malkhungni nokphang sawi khwnarwkha, swrangsal horo salbrumni haikheno horni mai chabaimani ulo thunani bagwi rokolai tongmani Ashok Sahani nukhungni borokrok, phiyaba achomsa nugwi mankha nok bisingo hoku kwbangma. Aboni yagulo phataro ongkhorwi naikha hwnkhe nugwi mankha nukao berajak scooty malkhungo horjlai. তো রাত্রেবেলা না 11টা, 11:30টার সময় ভাত টাত খেয়ে একবারে গিয়ে ঘুমাইছি। ঘুমার পরে মনে হয় না 1:30, পনেরো দুটা বাজে। ওখানে ওই নাতি ঘুমাইছে আমার লগে, আমি তো কইতাম পারি না, নাতি রাত কথা, ভাই ভাই উঠোছে উঠোছে, তো উঠলাম আর কি, উঠে দেখি তো সারা ঘর অন্ধকার হয়ে গেছে ধুমায়, বাইরে দিয়ে আগুন আগুন। তো আমি আবার স্কুটিটা টান ধরে বাইক লাইতাম আসলাম, এবার আমার পরিবারে দেখছে আগুন না, তুমি যায় না, তুমি যায় না, তখন আমার মুখ দাঁতটা চিল্লিয়েছে, এটা জ্বলানো জ্বলানো। কিতা মনে হয় কেমনে আগুনটা লাগতে পারে? এটা আমার সাহেব তো পুরো ইয়া বন্ধ আছে, সুইচ অফ আছে। এটা আমার তো মনে হয় এটা লাগাইছে, না লাগাইছে এটা মনে হইতে পারে না। এখন কি কারোর সন্দেহ আছে বা না, আমার তো কারোর সন্দেহ লাগতেছে না, আমি সন্দেহ কারে করব? আর নামটা কিতা? অশোক সাহা। Patimungno twi belaino wanalaijak nokphang Ashok Sahano khobwi Sahapara amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Jirania bwkhasteo tongo bebagwi 179 polling station, tei tongo bebagwi 1,48,872 voters. Sangrong salo sak baithangni office o kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha Jiraniani SDM Shanti Ranjan Chakma. Phasalo wngnani thangwi tongo West Tripura Lok Sabha chongbari. Abono kitingwi sangrong salo kwrwng kwrwng thaini polling center o twlangjakha EVM machine no khobwi nangmani manwi khwnwi rok. Abo hai kheno Jirania bwkhasteo kwrwng kwrwng thaini polling station o bo Jirania SDM ni simi twlangjakha EVM machine no khobwi nangmani manwi khwnwi rok. Jirania bwkhasteo assembly segment ni bisingo tongo bebagwi 179 polling station tei tongo bebagwi 1,48,872 voters. Sangrong salo sak baithangni office o kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha Jiraniani SDM Shanti Ranjan Chakma. Jirania o tinta assembly segment tongkho, 5 Khayarpur assembly segment, 10 Manjalipur assembly segment ar 11 Mandaibazar assembly section tinta. Sir, total voter rok bwswk tong? Total voter 1,48,872 jon tongkho voter. Sir, aboni bisingo tabuk to nukjago, specially bwrwi rok no twiwi vote naharma rok, abo hai rok to da tong? Tongkho, prottekta assembly constituency o duita bwrwi team tongkho. Bwrwi rok no Polli Mongol, Khayarpur ni bagwi Polli Mongol school duita, iya, duita polling station tongkho, aro abo model polling station plus bwrwi rok ni polling station. To Majlishpur ni bagwi Ranirgaon HS school, aro duita team tongnai. Tei Mandai Bazar ni bagwi Champaknagar o duita lady team tongnai. Sir, kaibwswk vote kendro tong tinta Bidhan Sabha miliwi? Obo 179 ta polling station tongkho tinta assembly o. Tongdi mani Jirania sub division o total 179 polling station tongkho. Sensitive kuno center rok to da tong? Sensitive koyekta tongkho, jemon Majlishpur o charta sensitive tongkho, aro to special police force tongnai, tini dispersal ni din, tini o polling team protyekta polling station o thang tongkho. CRPF tei special police tongkho. Tabuk sak kunu samung sitra ba kunu dera khoro abo hai rok koktwma rok to da tong? Amtwai to kono election related tabuk kono criminal offence toffence samno khaiya. Tei chwng area domination, flag marching, tei night patrolling khai tongo, borokni confidence building measure hisebe. Ar chwng appeal khainai jonogon o jirani borok voter jara jara tongkho, borok jate nirboye polling station thangwi vote rinai, o rinani bagwi ang onurodh khaio, jekono ta romdi, nirboye vote ridi. Abo hai kheno SDM Shanti Ranjan Chakma teibo sakha, o chongbari o kunu patimung hamya patiya twi khe khlaijagwi tongo kwrwng kwrwng thaio flag march tei patrolling hwnwi. Jirania ni simi Probir ni kokthum Chini Khorang. Haino hai kuai phatwi phalnogo hapkha sikok, khogwi twlangjakha phalnok bisingo tongmani cash rang puisa tei kuai phatwi swnamani dal bidal manwi khwnwi rok. Sikok hapjaknai phalnokni nokphangni mung Zakir Hussain, patimung srang sal horo Melagor motor stand amchaini State Bank ganao. Salbrumno sikokrokni akarmani bai belaino jwngjalo kwlaijak hasteni tongkosong lukurok. Haino hai kuai phatwi phalnogo hapkha sikok. Khogwi twlangjakha phalnok bisingo tongmani cash rang puisa tei kuai phatwi swnammani dal bidal manwi khwnwi rok. Sikok hapjaknai phalnokni nokphangni mung Zakir Hussain, patimung srang salo Melagor motor stand amchaini State Bank ganao. Phalnokni nokphang sawi khwna rwkha salbrumni hai khe srang sal horo phalnokni doga sowi kwlangmani Zakir Hussain. Phiya phung ai nukphaikha phalnokni kaisa thaio kwrwikha bera. Aboni yagulo phalnok bisingo habwi nai nugwi mankha phalnok bisingni khogwi twlangjakha 50,000 cash rang puisa tei kuai phatwi swnammani dal bidal manwi khwnwi rok. Phalnokni kaisa thaio pogwi kwlang thangkha sikokni juta jorsa hwnwibo sawi khwna rwkha phalnokni nokphang. তো কালকে রাত্রে 10টা, 9:30টার দিকে দোকান বন্ধ হয়ে গেছি। এবার টাকা আছিল দোকানো ক্যাশও। এবার সকালে দোকান খুলতাম আইয়া দেখি ক্যাশটা ভাঙ্গা, দোকানের কিছু মাল টাল আলো না। কি দোকান আপনার? পান দোকান। কি কি নিছে চোরে? কিছু জর্দা নিছে আর টাকা আছিল ক্যাশ মনে হয় 30-35 হাজার টাকা। উপর দিয়া ঢুকছে আর বার হইছে পিছন দিয়া। কত বছর ধরে দোকানদারি করেন? এনো আজকে 3 বছর আনি। কি নাম আপনার? জাকির হোসেন। এই বিষয়ে কারো সন্দেহ নেই আপনার? সন্দেহ তো আমি কেউরে দেখছি না, এরপরে এক জোড়া জুতা ফালাই গেছে না। অর্থাৎ, জুতাটি আছে আর ওই সিসি ক্যামেরা এদিকে ফিট করি না আছে। যদি প্রশাসন দা এটা সাহায্য করলে হিসাবে বার করতে পারবো। কি করে ঢুকছে? আপনি তো দোকান তো তালা শাটার আছে। শাটার তো লাগাই না, আবার বাজার ডিউটি থাকে। এরকম টাইমে কি বাজার ডিউটি আছিল না, না কিতা? এটা তো আজকে সকালে এই দিয়ে ঘটনা। মানে আপনি কি দোকান প্রথমে কিভাবে লক্ষ্য করছেন? দোকান খুলতাম আইয়া, এবার দেখি কিছু মাল ভিতরে আলোই রইছে। আপনি এবার শাটারটা কি লাগাইনি আসতো? হ্যাঁ, শাটার লাগাইনি আছিল, পিছনে জানালাটা খোলা আছে। পিছনে শাটার জায়গায় শাটার ছিল? হ্যাঁ, শাটার জায়গায় শাটার রইছে, উপর দিয়া ঢুকছে, বাড়িতে পিছন দিয়া বাড়িছে। তো এই বাজার কমিটির যে পাহারাদার আছে, পাহারাদার আপনার টাকা পয়সা দেন কি? হ্যাঁ, প্রতি মাসে মাসে টাকা দেই, ডিউটি দেয়। তো পাহারাদার থাকা সত্ত্বেও মানে দোকানে চুরি হইলো, এই বিষয়ে কি বলবেন? এই বিষয়ে পাহারাদার তো কি এদিকে আছিল না, অনেক সময় হেদিকে থাকে, তারা বইয়ে থাকে, ওই জাহাঙ্গীর মার্কেট আছে, হেদিকে বেশিরভাগ আড্ডা মারে, এদিকে কমে থাকে। ওটা যদি তদন্ত করলে তো, প্রশাসনের তদন্ত করলে বার করতে পারবো যে সিসি ক্যামেরা আছে। সর্বমোট আপনার মানে কত টাকা যে দিছে? ও ক্যাশ টাকাটা 35 হাজার হইব। এমনি জর্দা মধ্যে কত আর টাকা? এমনি জর্দা টর্দা ধর না, হাজার পাঁচেক টাকা দিব, জর্দার অঙ্কের দাম বেশি। তো আপনি একজন ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী? হ্যাঁ। এটার উপরে সংসার আপনার? হ্যাঁ, এটার উপরে সংসার। Patimungni koktwma mankhaino amchaio phaiwi bankni CC camera ni footage naiwi patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang. Nok uklogo musuk nainani thangwi pherang kokjagwi thwikha hukbar khlai chanai khoroksa borok. Mung Bimbisar Boisa, umor bisi 81, patimung sangrong salo Teliamura thanani Champlai amchaio. Koktwmao sai mankha sangrong sal sarik watwi wamani bagwi nok uklogo musuk khajakno nainani hwnwi thangmani musukni nokphang Bimbisar Boisa. Abo hai jorao no achomsa pherang kogwi rwmani bai thaio no kwlai thangkha Bimbisar Boisa mungwi o borok. Abo hai kheno pherang kokmani khorang khwnawi nokni bororok dodrok khaisigwi thangmani yagulo Bimbisar Boisano kwlaijak nugwi mankha. Aboni yagulo Teliamura bwkhaste sak hamnogo twlangwi thangkha bono nokni borokrok, phiyaba thwikha hwnwi sakha sak nainairok. Koktwma mankheno sak hamnogo thangwi soikha police. কিছুক্ষণ আগে যে বৃষ্টিটা হয়েছিল, ওই জরিটা যাইতাছে এই টাইমে হঠাৎ করে ওই গরু বানতে গেছে করে আমার ঠাডা পড়ছে, দুইটা আওয়াজ পাওয়া গেছে। সঙ্গে সঙ্গে লগে পাশের বাড়ি তো চিল্লাচিল্লি হইতেছে, তো সঙ্গে সঙ্গে গেছি আমরা। বাড়ির তো এই পাশের বাড়ি গাড়ি আছিল, সঙ্গে সঙ্গে লই আইছি। আইছি বলতে সাড়ে 4টার গেছে। কি নাম ওনার? বিশাম্বর বৈশ্য। বয়স কত হইব? আনুমানিক 50-52। কি করেন তিনি? কৃষিকাজ। কৃষিকাজ করেন। কোন জায়গায় বাড়ি কইছে? তেলিয়ামুড়া চাম্পলাই। Paithago postmortem paimani yagulo nokni borokrokno yapharwi rwkha Bimbisar Boisoni mangkwthwi. Yang tei khaksa phaising Bimbisar Boiso pherang kokjagwi thwimani bai belaino kha khamlaijak nokni borokrokno khobwi amchaini joto borokrok. Teliamurani simi Hironmani kokthum, Chini Khorang. Swrangsalo kisisa watwi nobar phaimani bai Unakoti hangkor sak hamnogo manliya chwngpherengni sep. Abo bai belaino jwngjalo kwlainani nangkha sak hamnogo sak naijaknani phainairok. Watwi nobar kisa phaimani bai hasteni dalbidal thaini kami amchaio manthokliya chwngpherengni sep. Abo bai belaino jwngjalo kwlainani nango kami amchaio tongnai tongkosong lukurok. Abo hai kheno swrangsalo kisa watwi nobar phaimani bai Unakoti hangkor sak hamnogo manliya chwngpherengni sep. Abo bai belaino jwngjalo kwlainani nangkha sak hamnogo sak naijaknani phainairok. Aboni yagulo Sai Computer Company bai bo kwrwngnani chaitokmani sak hamnokni sak nainairok. Phiyaba kwrwngwi manliya wngma bai sak hamnogo khlai rwjakliya CT scan tei dialysis rok. Aboni yagulo generator chaloknani bagwi 100 litre diesel tubui phaimani sak hamnokni MS Doctor Purnokri Debbarma. Phiyaba joto ward no rwi manliya chwngpherengni sep. Abo hai tongphlamani jorao chwngphereng kwrwi wngmani bai sangrong salobo belaino jwngjalo kwlaikha sak hamnogo sak naijaknani phainairok. আপনাদের? আরো কষ্ট। মানে আমরা তো শরীর হাতে ইয়ে জ্বালা যন্ত্রণা। কিছু ইয়ে চাই না, ডায়ালিসিস করলে একটু সুস্থ থাকি। ডায়ালিসিস হচ্ছে নাকি? না, কারেন্ট নাই। কখন থেকে কারেন্ট নাই? কারেন্ট কালকে মনে হয় রাতে থাকি নাই, মানে আমি তো আইছি ভোর মানে গতকালকে থেকে আজকে অবধি কারেন্ট নাই? হ্যাঁ। গতকালকে রাত্রে থেকে আজকে সকাল অবধি কারেন্ট নেই? হ্যাঁ। তার মানে আপনাদের অসুবিধা হচ্ছে? হ্যাঁ, আমরা তো আইছি বহুত দূর তো নেই, ফটিকরায় থাকি আইছি। তার এখানে কি অসুবিধা হচ্ছে? ইনো এক নম্বর হইলো কি ফ্যান নাই, ওই দেখো ঘুরে দেখো ফ্যান নাই। আর দুই নম্বর রাত্রে কারেন্ট নাই, কারেন্ট যেমনি গেছে ওখানে আইছে না, লেট্রিন বাথরুমও কোনো জল নাই, কিচ্ছু নাই, মানুষের লেট্রিন করতে অসুবিধা, পেচ্ছাপ করতে অসুবিধা, ঠিকমতো পানিরও জল একটা কি আনতে পারেন না। আর ওই যে যত রিপোর্ট আছে, কারেন্টর লাগি কোনো রিপোর্টও দেওয়া যায় না রুগী হলে। এই সমস্যা। ফ্যান তো প্রায় সময় নাই, যদি একটা থাকে তিনটা ফ্যান নাই, পুরা রুমর ভিতরে দেখো, এর মাঝে তিনতলা কি আছে গরম, কোনো জিনিস নাই। এটা কোন জায়গা? এটা হইলো কৈলাসহর ডিস্ট্রিক্ট হসপিটাল। এখানে কি অসুবিধা হচ্ছে? এখানে কারেন্ট নেই, কারেন্টের লেগে অনেক সমস্যা হচ্ছে। ফ্যানের বাতাস চলছে না, তারপরে লাইট ঠিক মতো নেই, তারপরে মাথার সিটি স্ক্যান করেছি, সিটি স্ক্যানের রিপোর্ট আসছে না, রিপোর্ট না আসলে তার চিকিৎসা হয় না। মানে আপনাদের সিটি স্ক্যানের রিপোর্টও আসছে না, কারেন্ট নেই? ব্লাড টেস্টেরও রিপোর্ট আসছে না, কারেন্ট নেই দিকে। ও, তো তাহলে এখানে এটা কোন জায়গা? এটা কৈলাসহর ভগবাননগর হাসপাতাল। ভগবাননগর জেলা হাসপাতাল। হ্যাঁ। কখন থেকে কারেন্ট নেই? কারেন্ট কালকে থেকে নেই। গতকালকে রাত্রে থেকে কারেন্ট নেই, এখন অবধি আসেনি কারেন্ট? না, আসেনি। তো আপনাদের অসুবিধা হচ্ছে কারেন্ট না থাকাতে? অনেক অসুবিধা হচ্ছে। Abo hai khe haste watwi nobar kisa misa phaimani bai chwngpherengni jwngjalo kwlainani nangma bai haste haphangni ojomarokni sakao kha dujak laikha kami amchaini lukurok. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট। I can laugh. I can run. I have a voice. I know. I can shout. I can vote. I'm now 18. I will decide. Every vote is important. Mine is important. I will go to vote. My generation goes up first. We know our responsibilities. Come on, let's walk. Hand in hand. শহর থেকে গলি, গ্রাম থেকে পাহাড়, we are now 18, আমরা new voter. Dolini simi bising kami tai hachuk, we are now 18, chwng le new voter. কাকে ভোট দেব সেটা একান্তই আপন, গণতন্ত্রের ছবি আমরা যুব জনগণ। Sabono vote nai abo sakni saichung, lukuraidani jati chwng le sikla lokusong. আমরা youth, আমরা নতুনের ছোঁয়া, আমরা মোটিভেট করব রাজ্যের হাওয়া। Chwng le youth, chwng le kwtal sibjak nobar, chwng le motivate khainai hasteni boya. Pa ni sa re ga sa re pa ma ga. Swarnakamal জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Bwsaini bwskangono bus malkhung bai pherajagwi thwikha khoroksa hamjwk. Thwinai hamjwkni mung wngkha Nomita Sil, umor 63, kami Bilonia Sutarmura amchaio. Patimung Sangrong salphungo Nolua bazaro. Haino hai TR085946 marini khungsa bike malkhung tei TR089589 marini khungsa scooty malkhungni bisingo nahar lalai thutai laimani bai belaino kirima singsa khlai sago dukhu mankha malkhung mothornai khoroknwi sikla. Haino hai samung sitra tangnairokni yago sokchai kwlangjakha khungsa scooty malkhung. Malkhungni nokphangni mung Ashok Saha, patimung Bonkumari Saha para amchaio. Jirania bwkhasteo tongo bebagwi 179 polling station, tei tongo bebagwi 1,48,872 voters. Sangrong salo sak baithangni office o kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha Jiraniani SDM Shanti Ranjan Chakma. Haino hai koi phatwi phalnogo hapkha sikok. Khogwi twlangjakha phalnok bisingo tongmani cash rang puisa tei koi phatwi swnamani dal bidal manwi khwnwi rok. Nok uklogo musuk nainani thangwi pherang kokjagwi thwikha hukbar khlai chanai khoroksa borok. Mung Bimbisar Boiso, umor bisi 41, patimung Sangrong salo Telemura thanani Champlai amchaio. Swrang salo kisisa watwi nobar phaimani bai Unakoti hangkor sakham nogo manliya chwngpherengni sep. Abo bai belaino jwngjalo kwlainani nangkha sakham nogo sak naijaknani phainairok. Tabuk koktwma sukrubwi. Sangrong salo West Tripura Lok Sabha Constituency ni Returning Officer Doctor Bishal Kumar ni saktharmung bai Rajakhor Agulini kwbangma hotel o khlaijakha raid. A salo manjakha Bangladeshi haktorni kisaswk borokrok. Lok Sabha chongbarno bwskango tonwi West Tripura Lok Sabha Constituency o phatarni borokrok habwi tongmarokno checking khlainani nangwi khlaijakha raid. A salo Rajakhor Agulini kwbangma hotel rogo khlaijakha raid. Abo hai kheno a salni raid o Bangladeshi ni kisaswk borokrokno khobwi Telemura amchaini borokrok hotel o thangwi tongmani manjakha hwnwi sai khna rwkha West Tripura Lok Sabha Constituency ni Returning Officer Doctor Bishal Kumar. आज आप सभी को पता है कि लोकसभा इलेक्शन जो कल वोटिंग है और इस दौरान ऑलरेडी ये न्यूज़पेपर में भी कर दिया गया है और माइक से भी हमने अनाउंस किया है कि जो लोग भी अगरतला के वोटर नहीं हैं या waste parliamentary constituency के वोटर नहीं हैं, वो लोग अपने कॉन्स्टिट्यूएंसी में वापस चले जाएं और किसी भी तरह का वोटर इन्फ्लुएंस में पार्टिसिपेट नहीं करें। इस दौरान जो standard operating procedure है, जिसमें हम लोग सराय होटलों में जाके चेक करते हैं कि कोई बाहर का आदमी मौजूद तो नहीं है। इस दौरान हम लोग दो लोकेशन, एक मिलार मठ में हम लोग गए, सुनार होटल में, उसका डिटेल मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और फिर हम लोग राजधानी होटल के पास आए। राजधानी होटल के पास एक और होटल है, उसमें हमने देखा कि अभी भी कई लोग बाहर के हैं, कई लोग बांग्लादेश से हैं, 80 परसेंट लोग वहाँ पे, और साथ साथ कई लोग तेलियामुरा और उसके भी बाहर से अभी अगरतला में हैं। इसकी पूरी जानकारी concerned police station को दे दी गई है और हम उम्मीद करते हैं कि उस पे पुलिस उक्त कार्रवाई करेगी और एश्योर करेगी कि जो चुनाव की प्रक्रिया है कल की, बहुत शांतिपूर्ण तरीके से हो और जो भी standard operating procedure है इलेक्शन की गाइडलाइंस के हिसाब से, वो फॉलो किए जाए। जो लोग अभी भी है, उसके लिए क्या है? हम होटल मालिकों से बात करेंगे, अगर उनका जो रहना है, वो उसका जो रहना ठीक नहीं है, तो फिर उनको यहाँ से बाहर भेजा जाएगा। একটা জিনিস দেখা গেছে যে আগরতলাতেই বাড়ি, কিন্তু হোটেলে থাকছে আবার আগরতলাতে, এই বিষয়ে? এগুলি আমি ডিটেল কথা কব ওসি সঙ্গে, এটা ইনকোয়ারি থাকলে লাগবো করবো কি এটা কি রিজনে আছে, আর ডিটেল ইনকোয়ারি পরে এটা রেসপেক্টিভ নোটিস এটা ইস্যু হইবে। Abo hai kheno a salni raid no twi police no rohorjakha koktwma tei patimung no twi hotel ni nokphang rok bai kok salainai hwnwi sakha West Tripura Lok Sabha Constituency ni Returning Officer Doctor Bishal Kumar. Rajkhor Agulni simi Pranam ni kokthum, Chini Khorang. Phasalo puila beremo naharjaknai West Tripura Lok Sabha tei 7 Ramnagar Bidhan Sabha ni vote. Aboni bagwi sak baithangni manwi khwnwi naharwi sak sakni polling station o thangwi soikha vote naharnai staff rok. Sangrong salo joto manwi khwnwi twlangwi sak baithangni polling center o thangwi soikha vote naharnai staff rok. West Tripura Lok Sabha chongbarno kwtwngwi EVM machine tei nangmani manwi khwnwi rok twlangwi Sonamurani class 12 girls school o thangwi soikha vote naharnai staff rok. Sonamura bwkhasteo tongo bebagwi 218 polling station, 51 polling station Boxonogoro, Nalsoro 56, 22 Sonamura o 52 tei 23 Donpur o 59. কাজে নিযুক্ত হই। এটা ভালোই লাগে। মহিলা হিসাবে আমার মহিলা টিম নতুন নতুন মহিলা পোলিং পার্সন নিয়ে যাচ্ছি, দেখি কতটুকু সাকসেস করা যায়। তবে আশা রাখছি ভালোই করব। দেখা যাক এখন। এবার আপনাদের টোটাল টিমে কতজন? আমাদের টোটাল টিমে সাতজন আছে, একজন অ্যাডিশনাল আর micro observer. Vote কেন্দ্র সাউথ পাহাড়পুর, ধনপুর, টেস্ট 24-এ। এটা আমাদের নৈতিক দায়িত্ব এরকম কাজে অংশগ্রহণ করা। ভালোই লাগছে, তবে প্রচণ্ড গরমে সবারই একটু অসুবিধা হচ্ছে। গাড়ির যানজট, পাশাপাশি বিভিন্ন মেটেরিয়াল কালেকশনে প্রচণ্ড গরমের কারণে একটু অসুবিধা হচ্ছে। তার পাশাপাশি কিন্তু ভালোই চলছে। আচ্ছা, মোটামুটিভাবে কীরকম আশা করছেন যে শান্তিপূর্ণ হবে বা কি? আমরা তো আশা রাখছি ভালোই হবে, কারণ যেভাবে আমাদের ইনস্ট্রাকশন দেওয়া আছে, আমরা চেষ্টা করবো ওই কাজগুলো করার। আশা করছি ভালোই হবে। আপনাদের টিমে, একজনের টিমে কতজন করে আছে? আমাদের টিমে তো প্রত্যেকটা টিমে পাঁচজন করে মূলত কাজ করছে আর কি। এমনি ফোর্স কতজন থাকছে প্রত্যেক আমাদের সঙ্গে চারজন বিএসএফ দিয়েছেন, ওনারা থাকছেন আমাদের সঙ্গে। ও, আর বাইরের দায়িত্বে থাকছে পুলিশ? হ্যাঁ, বাইরে। Bureau Report, Chini Khorang. West Tripura Lok Sabha chongbarino kitingwi Returning Officer Doctor Bishal Kumar ni saktharmung bai swrangsal horo Rajakhor Agulini Post Office Chomoni amchaio khlaijakha patrolling. Paithago koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi West Tripura Lok Sabha chongbarino kitingwi Returning Officer Doctor Bishal Kumar saka, pha salni Lok Sabha chongbario mungsa kebengmung kwrwi khe khlaijaknani bagwi naharjakha saktharmung hwnwi. 48 घंटे पहले पूरे प्रदेश में, पूरे parliamentary constituency में धारा 144 लग गई है। इस धारा के अंतर्गत एक चार से ज़्यादा लोग किसी भी जगह पे एकत्रित नहीं हो सकते, किसी भी तरह के असेंबली पर पूरी तरीके से रोक है। परंतु देखा गया है कि कुछ जगहों पे चार से ज़्यादा लोग इकट्ठे हैं अथवा कई जगहों पे इवन असेंबली भी देखी जा रही है। तो हम पुलिस के साथ मिलके इस असेंबली को डिस्पर्स कर रहे हैं और अगर कोई इस तरह के रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करता है तो उसके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। मैं उम्मीद करता हूं कि हमारे जितने भी नागरिक हैं इस पार्लियामेंट्री कॉन्स्टिट्यूएंसी में, वो एश्योर करेंगे कि वो आने वाले और 48 घंटे में किसी तरह की ऐसी असेंबली में पार्टिसिपेट नहीं करेंगे। देखिए, जैसे आप सभी को पता है कि 19 अप्रैल के दिन वेस्ट त्रिपुरा कॉन्स्टिट्यूएंसी में वोटिंग है, तो उसका जो 48 घंटे का समय है, साइलेंस पीरियड, उसके दौरान हम लोग गुजर रहे हैं। इस दौरान देखा गया है कि कुछ शरारती तत्व इलेक्शन के इस माहौल का फ़ायदा उठा के और वोटर इंड्यूसमेंट, किसी तरह की धमकी अथवा किसी और तरह के प्रलोभन यूज़ करते हैं। तो इसीलिए आज हम सभी लोग, हमारे जो पुलिस के साथी हैं, टीएसआर के जवान हैं, सीएपीएफ के जवान हैं, ये पूरी कंटिजेंसी जो है एक साथ जो है ये शहर के कई इलाकों में घूमेगी, ताकि किसी भी वोटर को किसी भी तरह का इन्फ्लुएंस ना किया जाए, इंटिमिडेट ना किया जाए, कोई इंड्यूसमेंट ना किया जाए और आने वाले इलेक्शन जो आज से लगभग एक दो दिन बाद है, उसमें सभी लोग अपनी मर्ज़ी से स्वच्छता से वोट दें। इसके साथ साथ मैं आपके थ्रू सभी जनता को भी अपील करना चाहता हूँ कि हम, प्रशासन और पुलिस उनके साथ हैं, उनको किसी भी तरह के भय और प्रलोभन में आने की ज़रूरत नहीं है। अगर उनको कोई भी कंप्लेन है, हमारा जो कंप्लेन नंबर है 1950, उस पर फ़ोन करें अथवा nearest police station पे फ़ोन करें, उनको हमारी तरफ से पूरा सपोर्ट दिया जाएगा। और जो भी उनका वोट है, जो भी उनके विचार हैं, वो ज़रूर से ज़रूर आप मतदान केंद्र में आकर उसका इस्तेमाल करें। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Sangrong salo Simna Mwtai kamini tong kosong lukurokni jwngjalno twi amchaini lukurok bai malainani thangkha Simna constituency ni BJP ni kwcham candidate MG Binod Debbarma. A salo amchaio nwngjaknai twi kaham tei lama hamyani biyalrokno sokomornani bagwi amchaini lukurok bai salaijakha koklam hwnwi sai khwnarwkha BJP ni kwcham candidate MG Binod Debbarma. Abo hai kheno chongbari paimani yagulono swnamwi rwjaknai hwnwi bo sakha. Mane bo hai jokhon chwngno sabo saka, "Nwngno bo rinai," hwnwi saka, hwnkhe chwngbo taisa kha kwchang kha. Emne jwngjal khe tamo nongni? Jwngjal hwnkhe chwng ko lama, twi, school, aboni jwngjal wngwi chwng tini sano bo haibo naiphaikha, hwnkhe abo bobo rinani vote laiwi ang tabuk nongno bo to onek kotor khaino lama swnamna nango, aborok saka bo, hwnkhe aboni bagwi chwngbo taisa kha kwchang kha ta. Bisi bwswk romwi nongni omo hai jwngjal kwlai tong? Oma agi nana dabura songni jug, jug jug thangjak abo. Tobo chwng abdi khaino kosto khai tong tonglaio ta, hwnkhe bui o neta rokbo phainai phaiya, hwnkhe chwngbo haino ma tonglaikha ta, hwnkhe hainai phaikhe se borokbo nungnani bile. Kebo neta phano phainai phaiya? Phainai phaiya, hwnkhe o service khe chini phaikha. Service khe twi naiphaikha, hwnkhe bridge sramnani, hwnkhe sramri rikha, hwnkhe abo paisukya, tei kunu thangmaya, bicycle bo thangmaya, sudu yakung bai bo thangmaya, hwnkhe aro tokta bo haino laisui tonglaikha ta, tiyam twi ta, hwnkhe hai naiphaio, hwnkhe vote o, vote gana phuru simi ha hai khlai rinai, khlai rinai, omo hai simi sa sai thanglaio, hwnkhe khlaiya kotai taksik jora. Hwnkhe onek bosor tong phaikha, abo pora nana dabura songni amal, amal pai thangbaikha tabuk chini wng hai buka. Hwnkhe abo judi atwi wngya hwnkhe teibo amal amal hai thangjak bonai. Yapri ta. Jote nong kami rogo sak hamya rok wngkha khe bo hai khe sak hamya rogo tlang lai. Bali ma tang laio. Retrang ni wayang sram lai dol dol khai. Saichung kwnwi ba bahai tlang mana ba. O lama hakchal balai tlang lai phangra ayang waisa jono waisa jono waisa khe sewi ma tlang lai ta. Borok bo borok lok lai. Bwswk sal nang o kami ni simi thik main road jora? Main road jora sogwinani gonta kaisa nango. Gonta kaisa himwi simi? Himwi simi. Acha. Hingkai bo Bidhan Sabha klai abo? Bidhan Sabha iko twisa mungkroi. Mane bo constituency? O, Hejamara. Simna. Simna, Simna Hejamara, bo atwi. Block hingkai? Block Hejamara. Hingkai bo ponchayat klai? Iko twisa mungkroi. Twisa mungkroi. Bo jota. Nini sinimung? Subur Debbarma. Subur Debbarma. Tini miya Modi ji ni Jan Sabha paimani pore last o Modi ji sama tongo chwngno je norok nogo nogo thangni chini beneficiary nogo thangni hini tini ang jottoni chaya chukya para tini ang o Motai para hini ang khwnaka kintu ano oro kebo tunai kwrwi ang saimankha Motai para tongo oro belai omtwi omtwi hwnkhe oro ang chance mankha, ang agi to dura duri joto jaga thangmaya kho, tini ang oro chance manwi ang phaikha Modi ji ni netritwo o. Bo saka nogo nogo thangwi ani khulumma yaphardi hinwi, ang tini khulumma yapharna phaima nugwi tini bong oro emon nukha je lama kwrwi, te twi kwrwi, twi ma nwngya, te nok kwrwi, huk kwrwi, cherairok porinani nok kwrwi, rwng nok kwrwi, ICDS je AWC ambo baijak, cherokni kunu khechuri chamung kwrwi, jara helper worker borok ritimote phaiya, borok mwchaya ba porasona khaimaya. Hwnkhe omono nugwi tini ang Modi ji jehetu sama tongo je norok sanya phano ang rohornai, hwnkhe bini netritwo tini ang phaikha. Hwnkhe bongno ang aswkno asas rikha je nong oro twi kwrwi, twi bo sok painai, lama kwrwi, lama sok painai, je rwngnok kwrwi, rwngnok bo sok painai. Ekbare to joto wngya, kintu aste aste khe jotono ang oro rohornai Modi ji ni netritwo o chini taklaini prarthi Biplab Kumar Deb bini netritwo o ang samung khlainai. O jaga o Simna amchaio joto chukya chukno ang kaham khaina bagwi ang chaitoknai. Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong sal aichugo nobar watwi phaima bai deramungo kwlaikha Bishalgarh bwkhasteni dalbidal amchai. Abo haikheno buphang kuwakha, rwngnok tei baniya khlainairokni thaibo deramungo kwlaikha. Paithago deramungo kwlainai lukurok haphangni phaising chubachu sankha. Abo hai nobar watwi phaima bai joto amchaini lukurokno jwngjalo kwlaimani koktwma kasawi phaikha. ওই তো কারেন্টের খুঁটি তার মার পড়ে ওই গাছ গুছ ভাঙ্গা, লেট্রিন টেট্রিন ভাঙ্গা, কি অবস্থা! লেট্রিনের চাল নিচে উড়াইয়া ট্যাঙ্কিটা ভাঙ্গা গেছে। এখন যদি এটা রাত্রে হইছে তো সারতো, যদি এটা দিনে হইতো কি হইলো? পোলাপান তো ডরে। আর এই যে কারেন্টের একটা তার পিলারটা দিছে দেন কোন জায়গাতে, এই যে নুইয়া রইছে গুড়া, ওই যে তার ছিট্টা রইছে, এটা তো পুরা পড়লে এদিক দিয়ে পড়বো গাছে, এটার উপরে। এদিকে তারা খুঁটি দেবে তো অনেক নিয়ম আসলো না। এই যে এটা কিন্তু নতুন লেট্রিনের ট্যাঙ্কি আসলো। এটা কি অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার? এটা অঙ্গনওয়াড়ি সেন্টার। নাম কি? এটা নবোদয় সংঘ, পালপাড়া, বরজলা। বিশ্রামগঞ্জ বরজলা। এটা 66 মাইল বরজলা ধরে। আপনি কি অঙ্গনওয়াড়ি? আমি হেল্পার, অঙ্গনওয়াড়ি হেল্পার। নাম কি আপনার? মল্লিকা দেব। আপনারা স্কুলে? কালকে কালবৈশাখী ঝড় আসাতে স্কুল পুরা ধ্বংসপথে হয়ে গেছে গা। বজ্রপাত, বিদ্যুৎ যেভাবে, তুফান যেভাবে হয়েছে, তার ফলে আমাদের স্কুলে এইভাবে ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে। ঠিক আছে, আমাদের স্কুলের মধ্যে প্রচুর জিনিস আছে, যেমন বই, খাতা, এরপরে স্কুলের নতুন ড্রেস, ব্যাগ, সব কিছু জলে ভিজে গেছে। এছাড়া যদি এই স্কুলের মধ্যে যদি, মানে, স্কুল চলাকালীন সময় যদি এইভাবে যদি বজ্রপাত বা তুফান যদি হইতো, তাহলে আমাদের স্কুলের স্টুডেন্ট অনেকটা ক্ষতিগ্রস্ত হইতো। তো এটা কি করা, কিভাবে এটা দাঁড় করানো, এটা আপনারা একটু বিকল্প ব্যবস্থাটা একটু দেখবেন। কতজন ছাত্রছাত্রী আছে? আমাদের স্কুলে প্রায় 76 জনের মতন ছাত্রছাত্রী এখন উপস্থিত আছে। স্কুলের নাম? স্কুলের নাম হচ্ছে Orion English medium school. স্থান হচ্ছে পশ্চিম বরজলা, একদম ডিএম অফিসের, সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের যে ডিএম অফিস আছে, ডিএম অফিসের অপোজিট সাইড। পুরা ঘর ফালাই দিছে। আপনি কি স্কুলের শিক্ষক? হ্যাঁ, আমি স্কুলের শিক্ষক। আপনার নাম কি? আমার নাম বাদল দেব। আর স্কুলের ইনচার্জের নাম? স্কুলের ইনচার্জ সুমন পাল। কিন্তু স্কুল তো আজকে মনে হয় না, না, স্কুল কয়েক দিন পর্যন্ত কয়েকদিন খোলা যেত না, যতদিন এটা মেরামত করা যেত না ততদিন। কালকে প্রায় 3টার সময় খুব জোরে তুফান আসে। তুফান আওয়ার ফলে আমার দোকান পুরা উড়ে নিয়ে গেছে। প্রায় দোকানের মধ্যে প্রচুর জল আটকে গেছে গা। আটকে যাওয়ার ফলে প্রচুর মাল নষ্ট হয়েছে, প্রায় লাখ টাকা ক্ষতি হয়েছে। তাই মহাশয় সরকারের কাছে আমি একটা ক্ষতিপূরণ চাই। এই ক্ষতিপূরণ দেওয়া তো আমি যদি দোকান করতে পারি তো ব্যবসা বাণিজ্য করতে পারবো আর কি। টিন টুন সব চাল টাল লই গেছে। টিন টুন সব চাল টাল উড়ে নিয়ে গেছে গা। আপনার নামটা কিতা? রাজীব সরকার। এই জায়গাটার নাম কিতা? এটা 66 মাইল পশ্চিম বরজলা। দোকান আর বাড়ি এক লগে আপনি? দোকান আর বাড়ি এক লগে। মানে আমরা তো পুরো ভয়ে আতঙ্ক হয়ে গেছি। তারপর তো বৃষ্টি লাগলে বাইরে থেকে বাইরে বাইরে দিয়ে পুরো মানে আর খাওয়ানোর মতো না বাসা নাই আর কি, এরকম অবস্থা। মানে আমরা তো ওখানে পুরো আমরা একটা ক্ষতিপূরণের ব্যবস্থা করার জন্য সরকারের কাছে একটা ইয়া। Bishalgarh ni simi Ashish ni kokthum, Chini Khorang. Tini ni koktwma aswk jora twino, taibo haste hayung tei haktorni koktwma saimana bagwi choye naitongdi Chini Khorang. মশলা হাতে নয়, চামচে তুলুন। লংতরাই গুঁড়ো মশলার প্রতিটি 250 গ্রাম প্যাকেটের সাথে একটি চামচ ফ্রি। লংতরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 50% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে, 7% ছাড় গয়নায় হীরের মূল্যের ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি সোনা ও হীরের গয়না কেনাকাটায়। সাপ্তাহিক লাকি ড্র, হীরক খচিত স্বর্ণ মুদ্রা, mega lucky draw, হীরের নেকলেস। শুভ বিবাহ উৎসব 17ই জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2024। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, কামান চৌমুহনী ইউকো ব্যাংকের বিপরীতে, আগরতলা। এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল বল। স্বর্ণকমল জুয়েলার্স।